Yog tuaj ua zog, yog tuaj ua zog kauv ya, yees tuaj tas. Peb no yees yees coj ziab qhuav no. Tag nrho cov no peb tseem kauv tib si ntim kom puv ib lub tsheb loj na. Pab no ces tib pab tuaj ua zog kauv yees tag nrho na. No muab yaws cov ntau no, muab yaws coj tso no, muab coj kauv yam li no kauv, kauv ces mas kwv mus rau nrad na. Peb cov no tas. Muab tso sib tshooj mas kauv los mus hos. Peb kauv tas ob saum tab tom mus pov los rau no, pov los rau ib co kauv. Ib lub no ces 40 phav thiab, ntu los tas. Saum no yeej nquag mus nyob saum pov los na. Nyob pov los ntsia no, tseem ntsis tsoo pab yog no thiab. Cov rau li no, rau siab rau li no, hle tsho kiag na no. No muaj zog tas tas, muaj ob yawg pub tom no, muaj ob yawg tseem tom no tom kauv kauv no. Tshav tib co kub sis sov no rau hle tsho kiag. Tshem kom tag, kauv kom tag los rau lub hauv tsheb thiab. Cov no cov yees luam, lawv coj los ziab ces zoo no na. Kauv tag nrho, cov ntau tas, ib pawg no ib pawg pub pem. Tag no yog ntau ntau ntawm no, tseem tsawg kom puv tsheb loj ntawm no. Suav tuaj thiab no. Peb lub yuav ntawm koj kom tag zog peb mam kev no. Ob yawg pem Suav los peb Suav. Ais luj puas tib los. Los tias nej npaj tau los cas kav tsij los pas tib thaib. Kuv tag nrho cov no, cov no ces tib co yees lawv txo txo coj los luam laij zoo li no. Pab no pab tuaj kauv. Ntsaws kom puv tsheb, nag hmo twb ntsaws tau ib tsheb no, ntsaws kom puv. Yeeb zaum saum no tas, yeeb zaum no suav tas los yeeb yam suab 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 suab. Dlawg tes nco pa ntawm yeeb. Tib has no yeeb, yeeb nyuj liab luag yeeb cov plaub. Cov yawg tseem tsis tuaj yawg. Pem nrog no cov no yog ngas yees phau las. Cov no yog cov kauv leb nrog tseem tsawg rau saum tsheb no. No pub tod. Tsheb loj no tsheb peb tsawg, pab no yog peb pab neeg. Sov rau ces hle tsho lawv qab tas na. Tseem npaj tos lawv luj ces peb yuav raws tsheb ces pes tsawg thiab. Nkaus tas tas. Muab yaws tag no ces txo ntoo ntiv rov luam dua ces luam tas ces rov tuaj pom ziab cov no ces kuav yog rov tuaj yaws no. No tuaj zog ces tam sim no los so ces tab tom los lub kis lus thiab muaj tsawg lus pab no. Ces so rau nyob qab tais lawm. Tsawg kom puv tag. Txhob khi dej txhob phom dab kis lus. Ob tug no, ob tug noj mov no ob tug tuaj yuav. Suav tuaj yuav yees peb tsaws rau nkawd na. Peb twb tseem kab no tag nrho puag pem los na. Coj tus tau ib pawg ntau tas tas no kab no puag tod. Thiab cov puag pem ub no thiab na. Cov tam no tseem peb cov na, tam no lawv cov. Tseem yees hnav kawg kiag, tseem yees ntxhib tes na. Cov nkawd noj mov tas nkawd los luaj. Peb saum no tawv tas liab qab mus kho yas saud hab. Qab mus kho yas no na. Peb cov yas ziab qhuav na. Yog muab txo tau ces ziab tais coj luam tej daim tej daim ziab qhuav ces mam thooj muag. Muab kauv ntev nplaum thiab yom. Muab rau sib tshooj os. No yog ntoo kaus mom no yog lwb los yog tsis dub tiag no. Tab sis mas tseem tsis dub tshaj zaum puag saum no yeej li los. Tseem kho kom puv puv tsheb. Puv tsheb. Lawv tab sis muab ntoo yas nplaum thaiv no kom txhob sib nplaum ho. Liab qab tis tshav ntuj tsaws yas. Cov no yog dab kis lus lub yas tawv kawg lub tau pom Sab kawg kiag peb tsis nim mov mas tshav plab kawg na peb. Zaum kawg lug no ha. Nqa ncuav tom tsheb peb noj. Tsawg kom puv tsheb, peb tsawg peb tsheb tsis txawj puv li, peb tseem laib kaum yees ntxiv, peb cov yees kaum twb yuav tas na. Tshuav tsawg no na, tshuav no, cov nyob pem no peb twb nqa tag nrho los. Tag no pem tus, tag no twb tus tag no. 19 hoob, tuaj txog peb tseem laib tus ib hoob thiab ntxiv. Tsam ces los zaum pawg lug no. Xav kawg kiag na, tsis ntim su tuaj na, peb xav tias 10 moos tas no twb 11 moos tsis tau tas. Yeej tseem ntev tsawv 2 xuab moos tej ntxiv thiaj tas na. Ob tug tshuav tuaj yuav na. Tag nrho peb no tom ces cov kaum yees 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 tag nrho xwb na. Txhob muag tsis pub pem xyuas na. No yees yees na, yees lawm tseem yuav tsawv tag nrho. Tsheb loj no tseem tsawv kom puv, lub nram no twb tsawv puv. Dej. No ob lub luam yas. Lub no thiab lub no na. Lub luam lub no kiag na. Cov luam yas muaj ob lub ha. Ntawm peb sawv no cov luam yas tag nrho. Lub no yog lub theem dej, ob no lub theem dej. Cov dej los yog cov yas txhob tsw lwj, yas mas tsw lwj tiag tiag na. Yog no yas tas tsis muaj yas luam lawm. Cov luam tag nrho. No ces yeej yees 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 na, pawg no yog tag nrho no, no, cov ntawm no, hnub luam ces ua tej daim tej daim tej daim tej daim no na, ces tuaj ziab no ces quav ces ntiav no tuaj yawm, ces thauj pais muag. Yog no sab daus pw tsaug zog kiag no. Pem no saib kawg kiag na. Peb los yeej saib kawg kiag li thiab los zaum pawg lug no na. Tsheb li tsheb plab thiab na. Ntawm no yog thawj zaug uas ntawm kuv lub neej uas tuaj ua zog na. Sab tas tas na. Nrog peb hluas tuaj tsaws yees ib hnub sab tas tas li. No peb yuav dag tias tshuav tsawg tsawg, kuv nrog peb tuaj mas tshuav ntau tsis ntau. Tuaj kauv tag tsib lub hoob no thiab tseem tsaws rau tsheb no tsib kab rau kab diam. Ntau tas tas sab. Tsis cov sab ces los zaum lug lug no tos lawv lo lus na. Peb twb kauv tau ib kab no na. Cov no ces peb kauv tag nrho. Tos lawv lo lus ces lus tag ces ntim tus tsheb peb mus tsev na, peb tsheb twb yuav puv na, tshuav kiag ob kab no na. Tsuas los npaj lub, sawv lub rau peb txoj lwm kom tiav rau peb yuav mus na. Cov no lub kaum yees, peb kaum yees tas peb los peb tsev. Pab no tseem tso kuv tsheb loj no. Peb pem tsev, sab tag tag li no.